Hi everyone, good morning. और आप सबके लिए स्वागत है मेरा चैनल के साथ। Kardom. Wish you guys all the best. और आज का वीडियो, आज का व्लॉग ज़रूर देखेगा आप लोग, स्किप मत करना। और मेरे चैनल के साथ सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, like, comment, share ज़रूर कीजिएगा गाइस। तो गाइस, आज का वीडियो ज़रूर देखें। हम अभी मौजूद है यहाँ पे, मालोंग आरी कहते हैं। मालोंग आरी इतना लोग बोलते हैं पहाड़ लाइन। तो देखिए आगे आज का वीडियो। Okay friends, finally non neli lake Tekelangjun havar arlo pahar line ajagat si dolo, Malong Ari pu. Mane laso ajagat nanglitum nangpaklang ponji hedi. Langmevik jo, inglong akung ma hedi, inglong ari ma hedi. La neli aphi ke khiti side lo, anpente dothulang lapu, neli paklang mano molo ya. Lake mane pu narke inglong akung ke hem ahu dolo anpen hedi. Hidi, sok hidi lapen inglong akung, inglong kangpi seli. Nanglitum laso inglong theklong ke di ya. Inglong khiti adu anpen de lapen thoi khiti adu anpen neli ka namin PMGSY atovar angbong si do neli. Anpente aro pu paklang thu bodeng nelitum aphan ya. Lake lapu nake lang mesen la views langmevik jo. Lake dang thipi thipi lo lake. Khiti side lo. Ajagat lang mesen la masi nanglitum aphan isi video nangmanai ta nangpaklang pi lake. Neli ta first time lang bang ya. Eko nang dampo? Ha? Nang dampo. Dampo. Nangmen koson ko? Mindar Tokbi. Mindar Tokbi budi. Ne nangtum nar first time bang deka di. First time bang along tum nar kelang mesen la mane video manai lo. Hi butha. Hi. Di. De ne ta dampo deng ke di. Pu dampo ne ta. Pu. Guys, lake rong angbong atovar lo. Pen deng nelitum aphan nangpaklang ponlo. Lake Malong Ari. Malong Ari atovar lo lake, non neli laso atovar si dampo, mane neli jirpo aphan chetong nai, nanglitum hadak si ninghong to neliphan. Si non neli la bike pensi vang mati di, non la bike che drive ponpo. To tang nanglitum kecheng pen kut an pine video lang nik tha dei. Kardom. Pen Samtaro arong pen nangchetong nang do yo. Alangli men lake Jirsong Timung. Handsome o. Handsome o. Hor bang uthai thelon ta. Abang ke Vophong Tokbi arong pen. Alangli men akehai Bishnu Tokbi. BJYM along ke college outreach in charge lo. College outreach in charge. Labang ke ilitum kachinghon ai labangso Vikram Enghi YouTube channel ahemphu lo. Hi friends. Mane nelitum ke sama nang ke dei. Nanglitum hedi la neli channel along like, comment hedi, lapen subscribe ik tha, tengni nipin pen dei. Kardom, please kardom beta. Like, comment, subscribe, share, lapen un-an ke pachethang pi noi, nanglitum akanghon si nelitum kenangji. Lapu bek ketet apa dono, ha? Kosto e mati nanglitum. Hola, bell kedong dong, vek tan do mati arep hedi. Ho, bell icon nanglitum buya ko patai si press dam krung neng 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 pa subscribe la neli channel along. Age la neli kopi ma hedi la video publish nanglitum theklong dei. Okay, don atum. Nanglitum sitame pine pine video nang plotang.